Iraga sembah. Oh, ini. Wah. Ya. Wah. Lockdown tuh, Bang. Sana. Ngai, ngai. Aduh. Wah, sing gitu amat-amat. Wah, sing gitu amat-amat, wara sida. Suba wirya tan ring pawali duka. Wah, Ida Pan I Déwék kalamun jani. Kén kiané ngranang, kén kiané mawi. Ri sesukat ada ri déwék, nyat pada nyaraka ngiring sapamargan Ida Segara Pukulun. Adi linggih Ida. Nyabetawa ring sareng sami, sane ngaranin panganyaran Kabupaten Gianyar ring kali Bali, ngaranin pemuspan sampun urusan, mangkin pastika galah jagi masambutan. Kondén anu bidang besi ade. Matur suksma majeng ring Wayan Eda Penanggulan saking Karangtegal. Déwa Nyoman Randal Penanggulan saking Karangtegal. Ibu Kepala Desa Bapak Astana Penanggulan saking Sungai Bagong. Pranowo setelah kalau. Ayo, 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 ayo. Begitu carakanku makeruang sawiji. Paman parekan gelah itu masih anak ya pun. Wah, tebak. Wah, makedu taling mang tebak. Nah, né kéné Paman, belahan jani béngbéngan kuping Pamané, tajak pamekanan gelah. Aja simpang pengareng. Oh, aduh, simpang pamurung. Paman, pang Paman patah suling, adané gelah dini kelawan narin gelah. Sida parekan ring dang ida anak ya. Ya, ya, tur mangké ya, tur sira lakar ya. Ah, pamekas, pada manca mau patih makejang. Aku pengapeng-apeng. Ané kanang ra. Mula tuah gelah. Lakar ngabih, tanpa melah ida anak ya aku. Lama kali situ, terlebih di kanan jagat, ketekaning jana pada sahabat. Yén dadi ban gelah, pang sida jagat sida rahayu, tentrem luh sira wé. Oh, kang jagat. Ya, itu mangké. Enak pada kawingking, kawingking. Lho, ayo mangkana, ayo, dini, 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 dini. Ayo, ayo, ayo. Lawan sira Narada. Ratu Patih, lurus, lurus, lurus. Yén mani, Gusti. Yén mani gedang-gedang patih apa ya ajang-ajangan ini? Alah. Cak tumbén jang nepuk patih wibuh. Oh. Kuwi nepuk kerta raharja. Apa man dadi patih? Hah? Tegak, man. Oh, tegak, man. Wong adep, man. Yén jani nak megarang. Megarang dadi megarang, dadi patih jani. Jani pidan yén cek ketunjuk adok ida maruja. Oh. Inggih, inggih, inggih. Ratu, ratu. Lelah genah sané tis. Titiang lelah genah tis. Ini Gusti Patih sing jan ke dokter agak anu deh rayu, gedé pati manunas, kan, pati manunas. Ah, yang ini perbawaan itu, Len. Oh. Jual ya. Dane kiai, dane pasek, kami salah kangking. Bapak Tony, penampilan saking Teliti Tawang. Bapak Weto saking penampilan saking Tegallalang, taler I Wayan Agustina, penampilan saking Penestanan. Mangkin dana punia sampun katur ring rahina mangkin, dumugi ngamolihang karahayuan lan karahajengan. Inggih, suksma. Dor dadi mangkin. Pemedal siji ya ratu. Minakadi kawéntenan pangabih. Wayah sami-sami sampun napak menawi wénten bos tel-tel ratu. Pun sira Ah, paman, paman, padik ajak. Itu masih danda mau ajak. Lah, paduak ketertalingang temaga. Ni jani gelado, sabar. Bapi dulu, ajak paman. Ayo, dok, kita nunani ngepari. Nah, yén paman tuna pangubakti, adana dini ngiring anak. Oh, sabar kada. Wanti anta, wah, patut pariu patut. Mamitang lugra titiang ratu. Titiang pinaka pangabih malih. Kasareng para pandit, para arya, para sasak, sami mangkin. Oh, nuwun kodi sabakana. Yén asapunika manut kadi mawecangnan. Aduh, beri kalaning waya. Oh, atur lian bodoh pati. Titiang gumanti sadia. Mek-mekan jiwa pramanan titiang katur ring anggan ratu. Ya, ya, titiang kriana pati. Tuan mundur. Oh, atur pinari. Gumanti sadia. Nampa nyuwun. Berasan pinaka pawecangnan singgih ratu. Ah, paman, paman, para patih, sayang, sayang, paman. Tiang luir sinekan. Wan tiang luir sinekan tuas tuan kayuan. Wan ayu bagia dadi atur paman, suba terima paman. Ya, iya, iya, tumangti kawingkingan kenang bayan. Man, sawiréh suba ané madan diasnya nacini, suba ané madan atur nyén paman. Waduh, warnané. Mirip cantik. Jangan, jangan. Ratu Gusti Patih. Tuh. Lingsir duéné, baka wanda duéné, segera titiang, terus, terus, terus. Sadia neduning wénten ring anu masané. Pejantasan tahu walian. Dah. Dané Gusti pangrisin, dané Gusti Dauh Bali Agung. Nah. Tuh, sing ada nyén, acil. Pangrisin. Terus, terus, terus. Ratu Gusti Lingsir, jurus, jurus. Ya. Apa jening? Apa jening? Iya. Yoling cuni. Sampun tuh. Yang sing pelih panadin beno pada liwat. Wénten sampun sami. Sané wau kebon cukup pada liwat. Sampun tuh. Sampun, sampun. Iya. Iya. Kebon cukup. Nah, raga rai. Hei, ni nyak luung. Tangkil ring Ida Anaké Agung maka sami rain-rain danéné. Kesambat ketakéné. Terus, terus. Niki anggen aing. Nah, dijau ngelah malih. lanang werda kuingan. Duh. Disampune Ida Anak Agung kadi tel pawecanané. Nah, Paman, Paman, dadi mara gelah marasa dong Paman panglingsir tangkil kénten, Bos. Antian manu bagia ring wasta kaya. Dadi ledang lega anaké buka aji nyén, Paman. Daging mamitang lugra. Jangan Ratu Palungguh Dalem. Yan kadi puniki kawéntenannyané. Waluya kasiratin tirta sanjiwani teka-teka rupan dening asta. Satmaka merta. Dan poli duka. Pan sida tangkil parek lawan singgih Palungguh Dalem. Polih tangkil. Jagat ngel-ngel dong gitu. Saking suwé antuk sampun ngabdi-ngabdi, mangda prasida rauh tangkil. Tambangane jani sida raris mabesikan anungal. Nggih. Wanteken para manca. Daging mamitang lugra titiang Ratu Palungguh Dalem, mawinan singgih Ratu, nauh minakadi sami puniki para patih pangabih menawi wénten prawacana tiba ring titiang. Matur suksma majeng ring penangkilan Bapak Mangku Batubulan, penangkilan saking Batubulan, taler Anak Agung Bagus Adnyana, penangkilan saking Sronggo, Punggung Dana Punya, ngemolihang karahayuan lan karahajengan. Suksma. Berhana Patih Bali Agung Goyangan. Wah, ini cepat sira ngulung kayu. Paman! Paman, paman, sayang anak. Apa ané mawinan gelah naon? Paman, sira ngulung saat kaya mangkanamu ni bangkayatnya. Di temengané jani, meled kayun manirané, ngaturan panyapsap, ngaturan pamaraya sita, wajah ngering dewa yang. Waya tolak kelu ikanang jagat meh-mehan, sida cedok, cedok ikanang. Apang tusing jagaté nemu ané madan kaon, nemu ané madan. Apan tulak pamidi rilaksanan sira wadua para anu maring anak jagat. Tuh, tujuan gelahé adané ngingkinin yadnya ni. Apang jagat pada sida pertemuan. Kula ipang laksana méméh ketuwun, ipang yadnya ketuwun ring sira yang. Sangkaning manusa tan luput kapining lara, tan luput kapining salah. Né suba atur nyandang kadi pamargin Ida, sané nuntunin nyegjegin jagaté apang prasida rahayu. Matur suksma majeng ring Bapak Wayan Rupa, penangkilan saking Negari, Bapak Putu Agus Diana Putra, penangkilan saking Payangan Desa, taler Gusti Putu Gotama, penangkilan saking Bedulu, mungguing dana punia duéné sampun katur ring rahinané mangkin, dumugi ngemolihang karahayuan lan karahajengan. Suksma. Man, ya, ya, mangkana enak, pada dauh kena ikanang banyak. Ngapih para sami, tut ikanang yadnya sida, matur ikanang. Kula samuan ini meh. Apang ngajira wibawan manira. Banyak, banyak kedauhin. Apang prasida ngayah. Matur suksma majeng Bapak Putu Indayani, penangkilan saking Bangli. Pusaka Irawan, penampilan saking Canggu Batuan, dan Mangku Guru Bayani, penampilan saking Denpasar, mulai untuk kemudian sampun katur yang mangkin, dumugi luas lawian lan kerahajengan, inggih. Duaning paman pinaka panayuh aji paman. Yan amuriki tel pawacanan Palungguh Cokor Ratu. Rasa sungsung suwun. Panjenengan. Titiang, titiang. Adil inggih Ida Betara pawacana lakar mayadnya. Inggih, inggih, Ratu Gusti. Nggih, mula tuah ati-ati Bapa. Yan jani lan pacang menambah mayadnya, sing sangkaning panjenengan tunda siaga. Inggih. Kadi mangkin ya Ratu sampun tangkil, pastika sampun uning kawéntenan puri. Yan sapunika inareng malinggih, Palungguh Cokor Ratu ring pagedongan mangkin. Yang titiang niki nawang para perhatian sadaya. Riwus sampun kan sigil. Paman, paman, makeluaning siring ulun, ri sampun sida-sidaning don anu marikanang. Nah, ini ring siring ulun pipara lumaku marikanang kedatuan. Durus Mahapatih sareng kalih ngiring margan Ida Ayu Mangkasara. Malingga-linggih ring seta bagus. Hei! Pang jangkep akasa kalawaning para déwi, wiréh akasa kalawaning. Wadi linggih Ratu Dalem Sidakarya, sané jagi nyongyang sahananing kutha Budi makapengan mangké para jagat. Medal, medal. Lén, lén. Iya, ini di bandar. Itu maraga luwih. Iya, iya, sané welati. Kadi ayah titiang pinaka alumni sareng sami ring Ratu Danu Gong, suksma sampun sida ngajak. Kirang langkung basa masih enak.